Улуу Кыайыы күнүгэр диэри 15 хонук хаалла. Өрөгөйдөөх Кыайыы историческай суолтатын ыччакка тиэрдиигэ бэтэрээннэр кинигэлэрэ дьоһун суолталаах. Ол курдук сэрии уот ардаҕын аннынан ааспыт, тыылга кыайыыны уһансыбыт уонна үлэлээн-хамсаан олоҕу туппут 400-тэн тахса бэтэрээн ааптар баар. Маныаха кинигэ бэчээттэниитин сорох үбүлээһинэ Кыайыы пуондаттан тыырыллан, ветеран-автор айымньытын таһаартарарыгар 4 тыһыынча солкуобайдаах сертификаты биэрдилэр. Бэлиэтиир буоллахха, быйылгы үбүлүөйдээх сылга албан ааттаах аҕа көлүөнэ хорсун хоодуот олоҕун үлэтин туһунан үгүс кинигэ күн сирин көрдө. Холобур, биир киһини ааттыахпын сөп мин. Бу Чурапчыга олорор Павлов Иван Михайлович диэн куурускай кыттыһыы, кыргыһыы кыттыылааҕа, икки боевой, значит, медаль кавалера, орден Отечественной войны первой степени, Алдьархайдаах улахан оҕонньор учутал. Отуттан тахса кинигэни таһаарда. Хэп да. Ол оҕонньор. Так бу алдьархайдаах историческое достояние хэп да. Историческое достояние. Бу соторутааҕытын, значит, биһилэнэй кинигэтин сет туон сылга, значит, таһаарда.